Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вунӑ ҫул кирпӗч тӑваҫҫӗ. Строительсен кунне Кетра пӗрлешӳре ӗҫлекенсем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара ҫук. Куснар ялӗнче пурӑнакансем халӗ те ҫулсӑр. Тухья, ҫӗршыв картти, кӗнеке, саппун, ҫӑпата. Пурте ҫимеллисем. Чӑваш Ен тӗхӗмӗсем фестиваль апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсене пухрӗ. Вӗсем ҫулсем сараҫҫӗ, кӗперсем хываҫҫӗ, ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Шкулсемпе больницӑсем хута яраҫҫӗ. Сӑмах строительсем пирки пырать. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансем Чӑваш патшалӑх филармонинче пухӑнчӗҫ. Пурнӑҫ шайне ӳстерекенсене республика ертӳлӗхӗ саламларӗ. Строительство тытӑмӗнче 20 пин ытла ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул вӗсем 850 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑкра 17 пин ҫемье ҫӗнӗ пурӑнмалли вырӑнлӑ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче кирлӗ инфратытӑм ҫӗклеҫҫӗ. Хула тавралӑх пахалӑхӗн индексӗпе Чӑваш Ен ҫӗршыври вунӑ регион йышӗнче. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси те тимлӗхре. Кӑҫал 700 ҫын ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкин кӗрекинче лармалла. Республикӑри 400 ҫурта тӗплӗ юсав программине кӗртнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр условисене 1800 ҫемье лайӑхлатмалла. Вӗсенчен аллӑшӗ ҫапӑҫу хирӗнче пулнӑ ветерансем. Ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗр сертификачӗпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал ултӑ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассипе ӗҫлеҫҫӗ. Строительство – пурнӑҫ никӗсӗ. Вӑл унӑн шайне ӳстерме май парать. Эсир ҫак тӗнчене илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑватӑр. Ҫӗршыв аталанӑвне эсир пысӑк тӳпе хыватӑр. Эпир сирӗн ӗҫе хаклатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсене саламланӑ май. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Кетра заводӑн кирпӗчӗсемпе тӗп хуламӑрти Университетски тата Солнечный микрорайонсенчи ача-пӑча сачӗсене хӑпартнӑ. Хальхи вӑхӑтра Кӳкеҫре шкул, Шупашкарта Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӳ ҫӗкленӗ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. 2013-мӗш ҫулта Кетра заводра пӗрремӗш кирпӗч пиҫсе тухнӑ. Вунӑ ҫул хушшинче вара кунта 1 миллион та 700 пин тонна тӑмран кирпӗч туса кӑларнӑ. Тӑмне кӑлармалли вырӑн инҫех мар, пӗтӗмпех тӑван ҫӗр тивӗҫтерет. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем те пурте тенӗ пекех Красноармейски тӑрӑхӗнчен. Вӗсем ҫак завода ҫӗклеме пуҫланӑранпах кунта тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлеҫҫӗ, тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Сарӑ тӗслӗ кирпӗч кӑларӑпӑр, хӗрлӗ тӗслӗ кирпӗч кӑларӑпӑр. Пӗтӗм, пӗтӗм хатӗрӗсем, пӗтӗм тӑм хатӗрӗсем, пӗтӗм хамӑр, хамӑр Чӑваш Республикинчен. Ҫак заводра ӗҫлет нумай ҫамрӑк. Ҫамрӑкӗсем, ҫак работникӗсем, ҫамрӑк ачасем стройкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ стройка пуҫламӑшӗнченех вунӑ ҫул каялла Халь вӗсем ӗҫлеҫҫӗ автоматика енчен, ҫав ачасемах операторсем. Заводра пӗтӗм ӗҫе автоматизациленӗ. Ҫынсен хӑйсен аллисемпе нимӗн те тумалла мар. Ҫак хатӗрсем ан ҫӗмрӗлччӗр тесе тӑрӑшмалла, вӗсене вӑхӑтра пӑхса тӑмалла. Эпӗ механик по ремонту обслуживанию должноҫӗ ӗҫӗпе ӗҫлетӗп. Конвейерсем юсатпӑр, пӑхса тӑратпӑр, оборудованисене пӑхатпӑр. Ӑҫта ҫӗмӗрлет, ӑҫта юсамалла, ҫавсене юсакалатпӑр. Кирпӗчне кӑлара малтан тӑмне ӗскереҫ, унтан тӑмне выртараҫҫӗ. Унтан эскаваторпа формовкӑна, формовка тӑрӑх операторсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем чипер ӗҫлеччӗр тесе вот пӑхса тӑратпӑр. Пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ кунта тӑрӑшакансемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Республикӑра ҫакӑн евӗр заводсем нумайрах ҫӗклесси пирки палӑртрӗ. Малашнехи тӗллевсене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗҫченсене ҫывхарса килекен строительсен кунӗпе саламларӗ. Сӑмах май, пӗрлешӳре ӗҫлекен Сергей Никифоровӑн уяв, менелник тата строительсен кунӗ ячӗпе саламласа республика ертӳҫи ӑна кӗнекепе алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев. Ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси ҫӗршыв шайӗнчи программӑпа Чӑваш Республикинче виҫӗ ҫӗнӗ шкул хӑпартма йышӑннӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑк тата Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑнч ялӗсенче ӗҫ пуҫланнӑ. Ҫак шкулсене ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне туса пӗтермелле. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑк ялӗнче шкул никӗсленнӗренпе 60 ытла ҫул иртнӗ. Ҫавӑнпа ку ҫурт санитари хӑрушсӑрлӑх нормисене тивӗҫтермест. Ҫав-ҫавах унта 21 ялтан 90 яхӑн ача пӗлӳ илме ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ шкул хӑпартни пуриншӗн те савӑнӑҫ. Шкулӗ куҫа курӑнса тӑрать, ӳссех пырать кунран-кун. Мӗн калас килет? Паллах, пирӗн ялшӑн, пирӗн ял тӑрӑхри ҫынсемшӗн, ашшӗ-амӑшсемшӗн, шкулта вӗрентекенсемшӗн, ачасемшӗн ку ҫав тери пысӑк пулӑм. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче пурӑнакансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта та ҫӗнӗ шкул ҫӗкленет. Объектра хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӑҫал Янкӑлч пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухакансем вӗренӳ ҫулне кивӗ шкултах пуҫлӗҫ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара вӑхӑтлӑха кӳршӗ ялти шкула ҫӳрӗҫ. 2024 ҫулта пӗлӳ кунӗнче ачасем ҫӗнӗ шкулта парта хушшине ларӗҫ. Канаш районӗнче госстроительсене те юрать. Кӑҫалхи ҫул пире питӗ нумай шанса панӑ шкул юсамалли ӗҫсем тата ҫӗнӗ шкул тата ытти ӗҫсем пире пысӑк ӗҫсем тумалла. Вот эпир халь Янкӑш тӑрӑхӗнче кунта 165 тата 40 шӑпӑрлансем валли шкул ҫӗнӗрен хӑпарать. Ку шкулта кадет класӗ валли те, шыравҫӑ отрячӗ валли, Пограничниксен отрячӗсем валли хӑйне кашнин валли вырӑн пулать. Музей, лайӑх музей пулмалла. Актовый зал, спорт площадка, тӗрлӗ дополнительный образовани илме условисем. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ӗҫе вӑхӑтра тунине, хатӗрсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Вӗренӳ ҫуртне хӑпартакан пӗрлешӳ ӗҫне ял ҫыннисемпе шкул ӗҫченӗсем те ырлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш этажра ӗҫлетпӗр. Строительсем ҫитет, 45 арҫынсем, виҫ тӑваттӑ экран пирӗн, икӗ КАМАЗ. Ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантаратпӑр. Ӗҫсене ҫулталӑкра вӗҫлемелле. Ҫурта хӑпартакансем кӗҫех шалта тӑрӑшма пуҫлӗҫ. Тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ шкул ачасемшӗн пысӑк парне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Кадрсем ҫителӗклӗ ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ сыватмӑшра тӗп юсав ирттернӗ. Паха та тивӗҫлӗ сиплес тесе тӑрӑшаҫҫӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшра. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ ҫапла тума май парать. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑша 90-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Тахҫантанпах юсав пулман. Паян вӑл пӗтӗмӗшле ҫӗнелнӗ. Ҫурт тулашне урӑхлатнӑ. Ҫакӑн пек каяссӑн йышӑнать та мана. Улшӑну регистратурӑра та курӑнать. Малтанхи пек пӗчӗк чӳрече урлӑ калаҫмалла мар. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсав ирттерсен поликлиникӑра шалта та веҫех илемленнӗ. Ҫӗнӗ ремонт пулса пирӗн поликлиника хитреленнӗҫемӗн хитреленсе карӗ. Пирӗн хулари пекех питӗ лайӑх поликлиникӑра. Ӗҫе килес килсе тӑрать. Пирӗн главврач питӗ тӑрӑшса халь ҫӗнӗ ФАПсем, ВОПсем уҫрӗ. Ҫавӑн пекех халь ремонт хыҫҫӑнах питӗ-питӗ нумай ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ автомобильсем туянчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче 4000 ытла ҫул ҫитмен ача. Ҫавӑнпах вӗсен сывлӑхне мала кӑларса куҫ тӗрӗслекен кабинет та уҫнӑ. Эндоскопи комплексне ҫулла вырнаҫтарнӑ. Лайӑххисем нумай. Малтанхи аппаратсем тоже ӗнтӗ начар каламан. Но кунта урӑх татах функцисем хутшӑнчӗҫ. Ӳстерсе кӑтартма май пур. Тӗрлӗ тӗслӗ тӗспе пӑхма май пур. Тата тепӗр лайӑх май вӑл, мӗнле те пӗр фотофиксаци. То есть ҫак вӑхӑтра ҫак улшӑннӑ участока ӳкерсе илсе хӑварма пултаратпӑр ҫак. Кайран тепӗр пӑхнӑ чухне вӑл пире питӗ пулӑшать. Шыҫӑ чирӗпе пӗр больнойне тупрӑмӑр ҫак аппаратпа, то есть онкобольной. Вот ӑна ятӑмӑр ӗнтӗ халь дальше Шупашкара. Сыватмӑшра техника паркӗ те пуянланать. Наци проекчӗпе кунта сакӑр автомобиль туяннӑ. Ҫакӑ чирлисем патне вӑхӑтра ҫитме, тивӗҫлӗ пулӑшу пама май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Шупашкар тӑрӑхӗнче Куснар ялӗнче пурӑнакансем халӗ те ҫулсӑр. Эпир унта утӑ уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Пирӗн умрах Сергей Егоров подрядчик ҫула ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен йӗркене кӗртме сӑмах пачӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара-и-ха? Ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар тӑрӑхӗн прокуратурин ӗҫченӗпе ҫула тухрӗ. Халӗ ку ӗҫпе вӗсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Он обещал ма нумай объект параҫҫӗ вара. Мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек тесе те калаймӑн. Лару-тӑру йӗркеленес вырӑнне япӑхлансах пырать. Ҫулӗ ҫурӑлать, ишӗлет. Гвардейски урамне паян та транспорт кӗрсе тухаймасть. Халӗ ҫулпа утнӑҫемӗн вӑл юхса анас хӑрушлӑх ӳссех пырать. Ишӗлсе аннӑ ҫӗр вара газ пӑрӑхне тӗкет. Куншӑн Куснар ялӗнче пурӑнакансем Сергей Егоров подрядчика айӑплаҫҫӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗччен туса пӗтерме сӑмах панӑччӗ, анчах кунта ӗҫ пуҫламаннине кашниех курать. Пире ҫулсӑр хӑварчӗ халь. Халь ҫуркунне ҫитсен газсӑр хӑварать тата мӗн ӗҫмелли шывсӑр хӑварать кун пек. Васкавлӑ пулӑшу чӗнсе пин пӗчӗк ача чирлесе ӳкрӗ пирӗн урамра. Чӗнсе нимле те кӗреймеҫҫӗ. Ҫӑмӑрсем тӑчӗҫ. Пушарный машин тем более кӗреймасть. Юханшыв ҫул шырать. Вӑйлӑ ҫумӑрсем хыҫҫӑн ҫула ҫырма ҫурса янӑ. Кӳленчӗк пулса ларнӑ вырӑнсенче шурлӑх пуласран та асӑрханмалла. Лару-тӑру пушшех те начарлансах пырать. Кӗркунне ҫывхарнӑ май ял ҫыннисем ҫулсӑр юласран пӑшӑрханаҫҫӗ. Ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама хистеҫҫӗ. Паянхи куна илсен те, чӑнах та, 10-мӗш август валли пирӗн подрядчик ҫак ӗҫсене туса пӗтерет терӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫак ӗҫсене хӑй каланӑ сӑмахсене тытаймарӗ. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, чӑнах та пирӗн ҫул мӗнле состоянинче пулнӑ, ҫакӑн пекех паянхи кун та ӗнтӗ вӑл. Подрядчика ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫламаншӑн штрафлаҫҫӗ. Ӑна ултавҫӑ подрядчиксен реестрне кӗртесшӗн. Ҫул тӑвас ӗҫе малаллах тимлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ фестивальччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май Шупашкарти речниксен тӳремӗнче шурӑ тӗслӗ чатӑр уйлӑхӗ йӗркеленме пуҫларӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗ мӗнлерех пырӗ? Хӑмла фестивальне кӗме чарусем пур-и? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова репортер тишкерчӗ. Хӗвел хӗртнине пӑхмасӑр йӗркелӳҫӗсем тӑрӑшсах хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак шурӑ лапамсенче сӑра тутине туйма пулать пулсассӑн, ҫак лапамра вара сӑра вӗретес ӑсталӑха ӑша хывма тата унӑн историйӗпе паллашма май пулӗ. Ҫурла уйӑхӗн 12 19-мӗшӗсенче ҫак лапам пӗтӗмӗшле 60 пин ытла ҫынна йышӑнмалла. Курма килекенсене тӑватӑ тапхӑрпа кӗртӗҫ. 11 сехетрен пуҫласа 22 сехет те 30 минутчен. Ҫӗрле канма кӑмӑллакансем валли хупӑ чатӑрта ятарлӑ караоке программа пулӗ. Вӑл ҫурҫӗр иртни пӗр сехетченех пырӗ. Фестиваль ӗҫлӗ калаҫусемпе те пуян пулмалла. Сессисем, экскурсисем ирттерӗҫ, килӗшӳсем те йӗркелӗҫ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса малашне хӑмла отрасльне мӗнле аталантарасси пирки, мӗнле чӑрмавсем пурпа аталантарма, мӗнле оборудовани, техника кирлӗ тата мӗнле патшалӑх пулӑшӑвӗ кирлӗ. Пирӗн хӑмла ытти Европа ҫӗршывӗсенче туса илекен хӑмларан мӗнле уйрӑлса тӑнине, мӗнле хӑмла тума пултарнине, ну тата ытти ыйтусене тӑватӑ сехет хушши сӳтсе яватпӑр. Хӑмлана халалласа ирттерекен уява 11 регионтан 20 ытла предприяти хутшӑнмалла. Унта симӗс ылтӑнран тунӑ продукципе пӗр танах фермерсен апат-ҫимӗҫне те хак пама май пулӗ. Ял хуҫалӑх министерствине хӑмла отрасльне аталантарни вӑл паянхи кун интереслӗрех. Паян ӗҫлес текенсем пур, тӗрлӗ ҫӗнӗ предприятисем килӗҫ. Паян кӑна тӗл пултӑмӑр халь Сӗнтӗрвӑрри районне килнӗ ҫӗнӗ предприяти Хмелечизна ятлӑ хуҫалӑх. Ҫак Унта сарасавод руководительсем нумай пулаҫ. Ҫакӑн пек хӑмла ӳстерес текенсем нумайрах пуласса шанатпӑр. Фестивале 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫеҫ кӗме пултарӗҫ. Ачасен уява хутшӑнма ирӗк ҫук. Ытти чарупа тата фестиваль программипе интернет уҫлӑхӗнче hopfest.ru сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Степан Гурьянов. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче класс ертӳҫисен форумӗ иртӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Педагогпа наставник ҫулӗнче ку тӗп пулӑм пулӗ. Форум 3000 ытла класс ертӳҫине пӗр лапама пухать. Чӑваш Енрен Мускава 20 ытла вӗрентекен каять. Республикӑри класс ертӳҫисем форума хутшӑнма тӗрӗслевӗн ултӑ тапхӑрне парӑнтарнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Сегодня я буду готовить хуплу – национальное чувашское блюдо. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра ӗҫлекен Елена Павлова чӑваш апат-ҫимӗҫне янтӑлать. Ун урлӑ амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене тӑван ҫӗршыва юратма ӑша хывать. Килте те, ӗҫре те ку уншӑн тӗп вырӑнта. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӑл кӗҫӗн класри ачасене вӗрентет. Уроксенче эпир ачасемпе чӑваш халӑхӗ ҫинчен фильмсем пӑхатпӑр. Технологипе. ИЗО урокӗсенче эпир вӗсемпе чӑваш тӗррисем пирки нумаях калаҫатпӑр. Физкультура урокӗсенче эпир ачасемпе чӑваш вӑййисене вылятпӑр. Чӑваш чӗлхине пӗлни, тӑван халӑх историне пӗлни паянхи кун ачасене питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кашни ҫын пӗлмелле, кам пулнӑ унӑн аслашшӗ-асламӑшӗсем. Елена Михайловна класс ертӳҫисен форумне пӗрремӗш хут хутшӑнать. Иртнӗ ҫулта вӑл унта волонтер пулнӑ. Форума хутшӑнакан 23 ҫын йышне лекни вӗрентекеншӗн пысӑк чыс. Вӑл ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма, паха опытпа паллашма, тус-юлташсем тупма шанать. Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов та телейлисен йышӗнче. Тӗрӗслев ансат мар пулнине калать вӑл. Уйрӑмах улттӑмӗш тапхӑр. Унта класра мӗнле ӗҫленине 3 минутра уҫса памалла пулнӑ. Чӑваш халӑхӗн ӗмӗртенех пыракан ҫичӗ пил концепцие тӗпе хутӑм. Паллах, ку концепцие Геннадий Николаевич Волков йӗркеленӗ, пӗтӗмлетнӗ. Вот ӗҫ, сывлӑх, туслӑх тата ытти принципсем манӑн ӗҫре тӗл пулаҫҫӗ. Тӗл пулаҫҫӗ кӑна мар, эп хамӑн ӗҫе ҫавсем ҫинче йӗркелетӗп те. Ҫавӑнпа ку форумра пуҫтарӑнакан класс ертӳҫисемшӗн те кӑсӑклӑ пулать пуль тесе шутлатӑп. Класс ертӳҫин ӗҫне халӑх йӑли-йӗркипе культури ҫинче никӗслет вӑл. Ыттисем хӑйсен ӗҫне мӗнле йӗркелеҫҫӗ? Ачасемпе пӗр чӗлхе мӗнле тупаҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтӑва Александр Степанов форумра уҫӑмлатма тӗллевлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов. Йывӑр вӑхӑтра пӗрле Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене пулӑшас тӗллевпе муниципалитетсенче тӗл пулусем йӗркелет. Хальхинче вӗсем Шупашкар тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Юрӑ-кӗвӗ тата тутлӑ та техӗмлӗ чей. Ӑшӑ та кӑмӑллӑ лару-тӑрура йӗркеленӗ тӗл пулӑва ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен амӑшӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем тата ачисем пуҫтарӑннӑ. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра пӗрле сӳтсе явмалли те сахал мар. Пирӗн пирки шутлаҫҫӗ, пире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӑртак финансово пулӑшсассӑн питӗ лайӑхчӗ пирӗн. Газ трубисене илсе парчӗҫ, ноябрь никак котел илемастпӑр. Ҫакнашкал ыйтусене шута илме, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисен йывӑр енӗсене пӗлме шӑпах та тӗл пулу пулӑшса пырать. Кӑҫал Чӑваш Енре хӗрарӑмсен канашӗ «Искусство ждать» проекта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн психологсемпе тӗл пулусем, кино, спектакль куравӗсем тата ытти мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене хутшӑннӑ май хӳтӗлевҫӗсене кӗтекен хӗрарӑмсемпе кинемейсем чунпа вӑйлӑрах пулма хӑнӑхаҫҫӗ, пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе паллашаҫҫӗ. Йывӑрлӑхпа пӗчченлӗхре кӗрешмелле мар. Хӗрарӑмсем эпир вӗсемпе пӗрле пулнине туйсах тӑччӑр тесе тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Чӑваш Ен кулинарӗсене ҫӗршывра питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсен шӑрттан, хуплу е тата ытти апатне тӗнчипех юратса ҫиеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗхӗмӗсем ятпа республикӑра иртнӗ чӑваш апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗнче ҫакна тепӗр хут курма май килчӗ. Тутлӑ тӗхӗмлӗ апат шӑрши кунта мӗн каҫченех сӑмсана кӑтӑкларӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех юрӑ янрарӗ. Хитре касмалла, илемлетсе вырнаҫтармалла. Фестиваль пуҫланиччен Чӑваш Республикин аш-какай картти майӗпен пухӑнать. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен ӑстасем темӗн тума та пӗлеҫҫӗ. Суханран чечек ҫитӗнтересси, ҫӗр улмирен ҫерем кӑмпи ӳстересси вӗсемшӗн ют мар. Чӑваш Енри тӑрӑхсем пуян сӗтел хатӗрленӗ. Тухья, ҫӗршыв картти, кӗнеке, саппун, ҫӑпата – пурте ҫимеллисем. Етӗрнери ӑстасем пулӑран ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Йӗпреҫсен вут кайӑкӗ куҫа илӗртет. Тӗкне масикран тунӑ, торт пашалӑвне пыл ярса пӗҫернӗ. Кондитерсем пирӗн ӗҫленӗ пулин нумай. Эрне, ик эрне ҫакна хатӗрлес тесе. Кондитерсем мӗнле хитре тума пӗлнӗ япаласене алӑ ӑстине кӑтартма хитре япаласем илсе килтӗмӗр. Эпир сире шедеврсем, ибресинский кондитерсене кӑтартасшӑнччӗ. Уяв юрӑ-ташӑпа та пуян. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене саламласа наци фестивалӗ туристсене илӗртнине каларӗ. Авалхи рецептпа усӑ курса пӗҫернӗ ҫимӗҫе тутанма килеҫҫӗ те вӗсем Чӑваш Ене. Наци пуянлӑхӗн тӗп паллисенчен пӗри – тӑван чӗлхе. Унпа пӗр шайрах чӑваш апат-ҫимӗҫӗ те. Кашни халӑхӑн культури йӑли-йӗрки хӑйне евӗр. Вӗсем халӑх ӑс-пурлӑхӗн пуянлӑхне, наци хӑйне евӗрлӗхне питӗ лайӑх сӑнарласа параҫҫӗ, терӗ Олег Алексеевич. Республикӑри пин пӗрлешӳ паян наци апат-ҫимӗҫне хатӗрлет. Саламсем хыҫҫӑн кашни ушкӑн мӗнле ҫимӗҫ пӗҫернине пахаларӗҫ. Пулӑран, какайран, сӗтрен, темрен те хатӗрленӗ апата ӑстасем. 18 райпо ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.